Hello Bayab Song, जों दिनै कताल कायसा स्टोरी खोनालायनाय अ स्टोरी खा खरकजा बुखुकनो स्वकाल हनै बिनिबो साइबाय सकाक जाकमानि एबा बिनिबो साइबनो याकारि रेमानि हनके नरक खनावै नायदि पुलानि सिमी पाइथाक जरा ते आं सानामु चुंगो नरक भिडियो न स्किप ता खलायदि तामने हनके नरक भिडियो न स्किप खलायका हनके अ स्टोरी न नरक काहाम के बुजुय मानगला हनके आं तै कक गोबां सायाकारै फायदि जों ताबुक स्टोरी न काहाम के खनावै नायलायसिनाय खरकजा बुखुक ब मार्क्स काहामानै ते फर्स्ट डिविजन मानै क्लास 12 बो पास खलायका फिया बिनि बुफाकरै इंमानि बागै बिनि मा बनो बाहायके परा लायरेनाय बाहायके परिरनाय बेलायनो वाना जागो ते बाहायके बनो परिरवै तलांनाय वाना जागो फिया बसाजक हनके बेलायखेनो परा माननाय चेराय तै चेराय काहाम yang bini ma bono porirnani wana jak tongma bagai o bukhuk bini mano saka ama ang tai poriliya tabung ni simi nang bai baksa samung khlaisinai hnai phia o kongno khnawi bini matai bo dukhu nangjagai kabu ti o kokno o bukhukni bini kaka song khnaka hnke o bukhukni kaka song hnke chakri khlayo phia o bukhukno pora yakar sinai rokhini khnawi bini kaka o bukhukno porirnani rang rok chubanani hni saka tabuk pora yakari bahike chanai hne hnke o bukhukno agortala o bara tongroi college o porirnani bagai bini kaka agortala ni BBMC college o admission khlairikha hnke o bukhuk agortala ni supari bagano bara tongai college poriwi tongkha ajora o bini tolrok jotono dosrot bobono computer free srenglayo hni khnawi o bukhuk bo aro computer srengnani hne thangka hnke apurono khoroksa chela o bukhukno nugui hamjagui thangka te chajagui thangka o chela bo borok bai baksan o computer o srenggiyo salcha o chela o bukhukno propose khlayo haipono bukhuk o chela no gosiliya bobono chajagya pheba a chela salbrum no bukhukno propose khlayo hnke bukhuk bono saka ano wan suknani phano jorardi aboni ulang no hamjago eba hamjakmaya sawer nai hne haipono 1 weeks lai thangka aboni ula o chela haino hai o bukhukno saw daktiano accept khlaidi daktiano gosidi hne haipono bukhuke bono hamjagya o chela ke bakpar hai ngai tong aboni bago bukhuk bono chajagui manya hnke o chela o bukhukno gosi jagya ngai lama roka suwe jabardast rok khlayo hnke atei mangno salbrum khlaijakmani bagai o bukhuk kirijagui thangka ti baboni bagai kirijagui computer srengmani bo thangliya stop khlairikha haipono chela bukhukno sohoje yakarnani nailiya bo bukhukni jaga rogo te college porimani jaga rok joto bo sungui nabaikha buini khukte buini yaktei khlai salcheke bo o bukhukno college thangpuro lama ka suwei haino hai jabardast khlaiye bo gosirnani naikha o salo bo bukhuk kabui college o thangliya nogo bo kifili phaika afroke o chela bai problem ungjagui bini khorokcha chela dolno o bukhuk sawi khnarikha bini problem ni kogro ga bini chela dol o bukhukno haipano chubanani gosiliya haite haite kono bukhuk college o thangya saltam ungi thangka hingke salchake o chela direct o bukhukni bara nogo phayokha o bukhuk saka ani bara o chela roknang habrui mania bara malik bai ang hinjaknai haipana chela o bukhukno jabardast khlaiye bini bara o hapka te o bukhukno gosirnani naikha hingke no o bukhuk kirimani bagai bo o chela no hamjaknai hima gosika abuni ulo o bukhuk o ungma beba kongno bini kaka no sawi khnarikha hingke bini kaka o bukhukno kubuni jaga o bara sewirnani khajongkha tiapurke o bukhukno agortolani bogoban thakuro waisa bono nok sewiri phika hingke o chelani number no o bukhuk blog rok khlairi baikha pheba apurke o bukhukni taibosi problem phaisio o chela o bukhukno bara semani saimanei salbrum no o bukhukno college lama rogo naisingui bono lama rok kasuna nayo salchake o bukhukno chelabai college o lama ka sujagui belai kheno thapra robija kha bukhuk tai bujakha haipono bono kebo chubanai krikha hnke aboni ulokheno o bukhuk wan soka hambo hamyabo ang o chelano boboni relationship ma tongsinai ingekhe bano tebo problem o khiklainai hne pheba o bukhuk problem asuk bai payakho aboni ulokhe o chela o bukhukni bara womang phaye o bukhuk bai tongui chawai thangnani saka hnke puila puila o bukhuk belai kheno bo gosiangai naikha haipono o chela direct o bukhukni bara o phaye o bukhukno khamkano bo jabardast khlaiye bo bai tongkha chakha hnke salchakheno o bukhuk pregnant ongui thangka apro o bukhuk a chelano saka tabuk ang pregnant ongui thangka tabuk ang tam khlainai hne hingke a chela o bukhukno saw
ang rang rnai nung bwsa khibui paidi hinai okok no khnawi o bukhuk belai kheno kapkha dukhu nangjaka tamni hingke bo o bwsa no khibinani bo muchungjakleya aboni ulo bo bini kaka song no joto kok bini problem no khulogui sawi khnarekha hingke bini kaka song okok rok no khnawi belai kheno jolijaka tei jolijagui borok Agartala phaiye achela no direct no sapaika tabung nung ani borok no pregnant khlaiye yakari rekha hingke no police case renai tabuk nung bo bai ani borok bai permanent khlai bono no mana sinai hinai hingke chelabo kisa kirijagui o bukhuk no bini nogo talangui mathangka tei o bukhuk no khamka no bwsa khibidi hinai bithi charwui bwsa bo khibirui rekha aboni ulo kisa salaikha hingke no achelani nogo bini buma lumkha hingke borok doctor phunuk yakarui gamini ojai bai no saknai rekha aboni ulo o ojai swkal nango hinai sawi kalangkha hingke o chela o bukhuk no swkal hinai majra berkha o bukhuk no belai kheno kutukha ani amano dakti hamriwi redi ingya kheno no butharnai hinai afro o bukhuk ni langmo tebo dukhu kosto phaikya o chela bono belai kheno bukha tokha satokha hingke jorao borok ni kamio bo khoroksa borok thirikha hingke chela afro o bukhuk no tebo hintokjaka bo hinka o kamini borok no butharnai abo nung no hinai paithako ke o bukhuk no supragui fikung bwsam khe robon sarwui bini nokni karwui rekha tei kamini lukurok no bo saka ani bihik swkal hinai bono o kamio tatoni baidi hinai bo awai khlai rekha afro ke o bukhuk belai kheno bo dukhu bo nangjaka bo dukhu nangjagui bini nogo gifili phaikya bo kwbangma no suicide rok khlainani bagui theinani bagui bini bokhorogo owan sukmung phaio haipano jefur bini mani kokno bo wan sugo bo thei manjagya hingke bayepsong o bukhungni kothoma asuk jora teinyo hingke norok budao bukhungno swkal ni wan sugui tongkhana norok o bukhungni kothoma khnamani bisingtui tamo kok kacharnani muchung comments khlai sadi tei o video no like tei share khlai redi omo hai kothoma rok manui tongnani muchungkhe je katal ngnai rok ani channel o norok subscribe khlaina di puilani simi paithak jora o video no naimani bagui norok no belai kheno hambai।